Actually, EM ni bisinga sasungya sini aro khoroksa EM Sports Youth Affairs ni Suhel Deborma baba yakorka bini Scott bini region different oi mano ani region ke mahai ang je area ni phakya Raima Valley even rogo botongo Raima Valley ni borogana ilekhai humane je sini Raima Valley kabang ma sal romaino lama hamya tei kre hospital building hamya doctor kre school teacher kre electricity problem sali salta romaino electricity tabo current kre tini salo mya sarina kok salai ka dolaini DGM by bogre ronare kok rekha tabo bahai jono sini Raima Valley ni borana ilekai holka ang tini mongkha ani ilaka se tini lama hamya tei kre kabangma borok sini borok masaya tongo wati no borok nok bai thangka even nok bai phung nok kre kabangma tongo mahai borok ike bongni problem da sing tini sob kheden bai se I jaga phayo sini borok je borok ana ilekai holka bongni bisi kaisa bukha asa tongo wan chok mani जों इलेखाय हनलाय आ borok no sini manthai no जों manen by at least sini borok rok himdani po roisabari by gonda lama asuk sal romaino tini salam jagiya ang sabai thang tini letter sikya lama ni ti roisabari a gonda ni lama ni tiang letter sikya CM no point khai ambasato sini roisabari double lane teri mairang to gonda double lane joton bari to roisabari bani yagulo Ganganagar 10 mail to Maldapara Malda Kumarpara alamani baibang sikya doctor ni bagai roisabari hospital katal building tangnani ongthong oro staff nurse doctor staff na ongthong binipai gonda hospital tongna oro specialist doctor oro holani ongthong even jogo bonri je hospital tona bo building kasamoi thangka a building bo katal ke samrane ongthong or doctor bo holani ongthong te ke bang demand khaika ang letter bo suijak chini elakani borokni hamkren bai jeng tini phaimani jeng tini oro luxury ke gorainani VIP culture te phaini bai phaimani ya a jaga o tini kabang mane phone call phaika electricity waisa kre khana common borokni bai simia joto borok bai ne chini problem student bo tini tabok rumdi online te exam ranai kabang ma chini competitive exam chung prepare khamna online te borok chini prepare khai tonar bo to tabok je graduate post graduate ungjakro nini toibo water supply bo current kring chung water supply chung roisi maya tabok vaccine roisabari hospital bo tongo ang khanajak nini chini je gondani hospital bo vaccine tongo a vaccine rombo chung current nango chung tonani hinkai o I know paracetamol omo hai tablet hai ke dukan ro vaccine bo tui mai abuni jotani naikolan bai no chini edisi bo kabang ma fan nango जों तब जे नुखा तिन और एडिसी फाइमानि यागुलो जोंनि एडिसी एरिया न जों डेभलपमेन्ट खायनानि जों जोंनि एडिसी रेन जों जोंनि बर'नि हामखरे बायनानि जे फान्ड ना अबसो तिनि तबर फान्ड से करे जों स्टेटस जों डिपेंड माखै जों स्टेटस जों साना नांनाय इन देहाय जागागो आ स्कॉट नि तो तब खरस होय तो जों जेरै तो माने बिनि जिपसिनि थकनि खरस बिनि जों जेरै तो माने तियासराव देहाय आ स्कॉट नि जे थक रो ना माने खरस abro no sep khai larthong ani je one chok mo abisa jara gam bisa jara saya ang bo silia ani one chomo ani hisabo a skotoni je khoros na je roi tong mani abono ani bini je rang abono sep ongtongnai abaino sini borokni hamkain bagai samu tang na ongtho aboni nang tini khachongoi a skona ang yakar rakhang letter bo sika sini security SP ni thani kai DGM no bo ang tabna nongni biskana kok sai pejak PS by DGM nerbo holi bo nijar saka sabai tham DGM nerbo holai bin par feedback to ta sia khoi ko ang sanai ladi ni pong yakarnai a scott ni je thogro khoros to mani aram bai sin bone ham bai samuta no tene ani borok se tini security kare tini nok kare lama kare doctor kare hospital bithi kare elaka karen kare mai to hangkai ang scott lai gure to mani meaningless na khaka bin banang
yakar skor event tini kabang borang kama question sengka nini safety ni bagai nang skor nini security nango tini tini maharaja ka all in all maharaja bos hak baitha jo tini skor nang ya bos hak baitha jo tini kono ba security ni bai ba musa nang ya bo tini lana ka sengta ni dangnai ba so so tai pai pura nang sago election of poila na ang contest khan bai ready to mania maharaja ban bazar ka select khai kya elaka ni borok maharaja na asa khai bini makhana na budo khana bini kokbai na budo kha even bok elaka ni borano sajo budo khana bini bisang asa khai 99% maharaja na budo kha 1% mana sajo elaka ni borok budo kha apni bagai no tini ang sak baithang khasong laka maharaja se mai ke bini kriya ino bini score se na ya khasong ke ambo mai ke na khasong tini yakar raka mandir gar te thumu abo ani constitution andar kalayo kamo time phone ke ka bone elaka je bridge hanging bridge o to aborno election sakang bona saka ang sabai thong nukja campaign khamni time o tini election payo bana barbar phone kai saka anbo bukha tongo ambo nugui phaijak anbo wan somung tongo a bridge salmani sudu a bridge mi ar kabung masini elaka samung khai tai tongo election ni paye ang kama elaka nang bizir khai nai kya election sakang bo nukjak sini kabang ma area toini sur kre hapong hatai kuchu kuchu bin bagai ang roisabari ni video bai ba kok sajak binu planning tong mane sini oila first isi meeting ba kong notice sajak sini em ro bai joto kok salai jak ang event buba gra bai kok salai kyam toi ka sini dombor tongo kabang ma toi tongo ro a toi no jang refine khai de sini bor ro khamano tanki kai pipeline dikhe de sara isi reses sini borok joto tui prasana se kha a tui no refine khai khamana hinang khakau ka mahar bo jang future jang teru jang step malala nai ka tab immediate sini borno tui khanan baina jang palo project kaisa jang sanction khani sini edition ni ongoi immediate sini borok je elaka go ekdom tui kre ongoi tong ekdom mani ongoi tong o area no sa identify kai jang khanani ko mai ka jang tui ro bo jang arrange kana kai sini aroni TWS boy bang kok salai ja SDM kok salai ka BDO boy kok salai ka jang at least tabuk jora tui sini je nangai to mani jang bono jutang elaka jang tei khanani ni kai ang ani je tongnai rok bor ro sini worker so tongnai ba kok saka elaka identify kana list kai khudri a je list apni no ang re rane DWS SDM no kai tabuk khana sonin bisani kisa sakham kai nang thangai department no bang ajoi kok salai nai whether western government ni under point to whether any jurisdiction under point to main concentration development sin nang kokle nang tabok opnang sanai central government ni fund khai tong sino state government ni school ni fund khai tong ab nai na thangya whether ADC government ni fund khai tong ab nai na thangya ani kongkha rai aje excursion je rai tong mane ab to khoros hoi tong a khoros ni rang no save khai 3% hamkar bai samung phana nang thong